Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga. Kanyoni, kanyoni, jwi, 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 kanyoni, kanyoni, jwi, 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 kanyoni niwe wanyenjereje. Ako kanyoni narakabonye kera, n'amababa yako yarasayangana. Kanyoni, kanyoni, jwi, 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 kanyoni, kanyoni, jwi, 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 kanyoni niwe wanyenjereje. Ako kanyoni narakabonye kera, n'amababa yako yarasayangana. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi. Ego, uno munsi turi kumwe n'iki kiremwa Imana yaremye. Ndibaza abari mu Burundi n'abari mu makungu mwamenye yuko iyi ari inyoni. Gusa inyoni ntimwamenye ubwoko bwayo. Iyi ni numa. Iyi ni numa, murabona ko ari nziza, ikomeye. Ubu Abarundi basenga, kenshi mu masengero barabona igicapu c'inuma nk'ikimenyetso ca Mutima Mweranda. Igihe baravuga kandi ko igihe hari habaye umwuzure mu basoma ibitabu, kuri Nowa, habaye inuma niyo yazanye agashami gatotahaye kakaba ikimenyetso yuko umwuzure washoboye guhera, gica kiba ikimenyetso c'umwizero. Inuma rero mu bitabu vyeranda irerekana yuko ari ikintu ciza. Niho Abarundi bagiye bararondera n'amazina, ukumva hariho bita Kanuma, ahitwa ba Kanuma, hari ba Kinuma, nuko ayo mazina nkayo rero. Hakaba rero n'amayagwa batoye ku numa, n'inyoni muri rusangi. Inyoni rero barayitoye ko amayagwa atari make, duhereye ku turirimbo tutari duke abana b'abanyeshure bigishwa mu mashure. Nkaba ndamukije cane abigisha aho bari, mwubahe ku gikorwa ciza mukorera igihugu n'isi yose aho muri. Nk'utwo turirimbo ni uturirimbo turyohera abana cane, nico gituma nanje nagaheko nkakaririmba abana aho bari kabanezere, n'abavyeyi babo muze murabigisha uturirimbo nk'utwo, turanezereza abana bakadukuramwo n'inyigisho. Ego, hanyuma rero tuze ku mayagwa y'ikirundi. Amayagwa y'ikirundi afatiye ku nyoni. Ubwa mbere bavuga ngo inyoni nyoro ntitora mu gahogo, niyo ibigerageje izindi ziyitora mu gahogo. Nuko none rero tuja tuza n'ikirundi tugomba gusigura. Mbega inyoni nyoro twarayumvise mu biganiro biheruka, imeze gute? Ni ukuvuga umuntu mworo, ni umuntu akenye, niwe bita umuntu mworo. Inyoni nyoro nayo imeze gute? Urumva nayo nyene n'inyoni ikenye irabaho. Ndavuga ati inyoni nyoro ntitora mu gahogo. Mu gahogo ni hehe? Ni mu bantu benshi. Iyo hari abantu benshi bavuga ngo ni mu gahogo. Inyoni nayo nyoro ntitora mu gahogo. Mu gahogo ni harya hari inyoni nyinshi. Muramubona nk'ahantu inyoni zagiye zigakorana ari nyinshi, zikaja hamwe ugasanga ziriko ziratora, niho bita mu gahogo. Inyoni nyoro rero ntishobora kuja mwizo nyoni nyinshi, yama iri hirya yikumira canke ikumiriwe, kuko urumva niyo ibigerageje izindi zitora mu gahogo. Zitoye mu gahogo ni ngaha bita kandi mu kanigo, urumva zishobora kuyigirira nabi. Bikaba berekana yuko mu kirundi baravuga ngo umukene na nyina aramwanka. Ivyo nibivugwa mu mico kama y'ikirundi. Hanyuma rero tuze ku wundi mwibutsa ugira kabiri bafatira ku nyoni, bavuga ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana. Ayo rero n'amajambo bakunda gukoresha harya mu majambo ya gishingantahe, iyo hari nk'umushingantahe yaragiye adashikira ijambo akavuga ati iyo ngenda ntashikirije iri jambo bari kubona yuko uwantumye yuko ataco maze, canke n'abari ngaha bari banyiteze ko ijambo yuko ataco maze, niho baca bavuga ngo Ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana. Hanyuma rero turaza no kubundi mwibutsa ukurikira ngo akanyoni kagurutse katavuze, akanyoni ajya bariko barafatira yuko umuntu ashobora gutembera akagenda kurahura ubwenge, bavuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Bagombye kuvuga yuko rero umuntu wese yobwirizwa kugiranira imigenderanire n'abandi, agatembera nk'uko twumva Abarundi bari mu makungu bakaja gusuma, hama n'abandi bakaboneraho no kurondera iyo bweze. Ntawoguma mu rugo iwe gusa, ni nka kwa serugo abwirizwa gusohoka akaza gusumira umuryango. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga by'Uburundi, ikiganiro tukigeze ngaha, murumva yuko amayagwa afatira ku nyoni, amayagwa afatira ku nyoni ni menshi cane, ni menshi cane. Ariko rero uyu munsi reka tugarukirize ngaha, turiko turavuga inuma, turiko turavuga inuma. Muribuka bavuga ngo naka yarabeshe arashika kw'isimbo y'inuma. Ico rero ni umwibutso bafatira ku nyoni y'inuma. None rero aka kanyoni inuma twari kumwe imico y'ikirundi itubuza kwica, nanje aka mu kanya ndasubira kukarekura kisubirire iyo kari kibereye. Murakoze rero, mwagumanye nanje mu biganiro, nkaba mvuze nti mugire amahoro. Mu mwonga habaya akanyoni keza, mu mwonga habaya akanyoni keza, kariko kararira, kariko kararira n'utwana twako, nyatwana turiko turira cane, kuko tugambarara, kuko tugambarara tuzopfa rubi. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Murabona yuko uyu munsi ikiganiro turi fise aha ikiremwa Imana yaremye bita wakimenye, iyi ni nyoni. Iyi nyoni ubwoko bwayo ni ubuhe? Iyi bayita inuma. Inuma rero ni inyoni Abarundi bashyize mu bwoko bw'inyoni ziribwa. Rero inuma irashobora kuribwa. Nk'iyi murabona yuko ikomeye mu mico kama y'Uburundi. Kuriya turi mu mico kama y'Uburundi, barigisha yuko kizira kwica uhereye no ku dukoko duto duto nk'utu. Bavuga yuko kizira kwica, hanyuma bagaca bahera kwigisha n'umwana akiri muto ko kizira kwica udukoko, hanyuma umuntu we urumva n'ibindi. Aha rero murabona tugomba tuje rero ku mayagwa y'ikirundi, turabe amayagwa ava ku nyoni. Inyoni rero iyi mwumvise ko ari ubwoko bw'inuma. Tuje rero ku myibutsa, imyibutsa ifatira ku nyoni, bavuga ngo umwana w'intabarigwa yishe inyoni itaribwa. Umwana w'intabarigwa yishe inyoni itaribwa. Ubu umva rero yuko hariho inyoni ziribwa n'izindi zitaribwa. Ahandi naho ngo inyoni y'umwaga iborera mu cari. Inyoni y'umwaga iborera mu cari. Aho bagombye gusigura iki? Bagombye gusigura iki? Baba bagombye kwerekana yuko umuntu mu buzima bwiwe akwiye kugiriranira imigenderanire myiza n'abandi, ntihabe ukwigunga. Nka serugo nubwirizwa kuza aragendera abandi. Aho hambere ku ntwaro ya cami haraba kugenda Abarundi b'abagabo bagashika ku nama ibuganwa canke ibwami, bakumva ibivugwa mu gihugu, bakumva ivyiyumviro abandi bafise, bagahanahana ivyiyumviro bishobora kubaka igihugu, bikubaka n'imiryango. Niho utaja ahabona ngo bashobore kubona mu bandi bamwita inyegezi. Ego. Nuko rero hanyuma uwo mwibutsa rero uvuga uti inyoni y'umwaga iba iborera mu cari. Ni hamwe rero umuntu agumye yigunga akabaza tuntu twanje, ashobora gusanga yagize n'ingorane ntihagire n'umubanyi abimenya kuko atawumugendera. Iyo ni imyibutsa ifatira ku nyoni. Ego, hariho n'uwundi mwibutsa uvuga ngo nta kwibuka ingegene imisure yagiye. Hariho ubundi bwoko bw'inyoni bita imisure, ati nta kwibuka ingegene imisure yagiye. Hari igihe umuntu rero yibuka ico yari gukora, mugabo igikorwa camaze kumurengana. Hamwe rero bavuga yuko umuntu abwirizwa kuguma yitwararika ibintu. Uwundi mwibutsa uvuga neza na neza inyoni, bavuga ngo inyoni y'inyobegwa iborera, inyoni y'inyobegwa yona inyaga. Inyoni y'inyobegwa yona inyaga. Inyaga ni iki? Inyaga narya masaka atarera, niyo bita inyaga. Igihe rero inyoni y'inyobegwa, ni ukuvuga idaciye ubwenge, iza kona ayo masaka atarera. Niyo iyo nyoni rero baciye bagererana umuntu, kuko bavuga ngo umugani ntuva ku giti uva ku muntu. Si iyo nyoni babonye niyo bafatiyeko, bagombye kuvuga umuntu. Umuntu rero iyo yarimye umurima yoreka ukera, kuko iyo umaze kwera ntawutorobotse. Utoroboza ni ukuvuga kuza kwa guca ibitarera, niho aheza akaronka umwimbu mwinshi. Aho rero mugabo bariko baravuga yuko umuntu hariho abuza wumva nk'igitoke kikiri umugororo, ukaza wumva ngo yakigurishije canke yakiriye. Iyo arindira kikera niho yorose umwimbu mwinshi, ari amahera bamuhaye bakamuha menshi. Ariko rero hariho ahandi baba bagomba gushika, inyoni y'inyobegwa yona inyaga. Ni kubera iki? Ni nkamwe bagombye kuvuga nk'abagabo bagomba kurondera utwana duto, abana bakiri bato, kugira babahumbishe. Aho rero baba bayobewe kubera iki? Iyo barindira bagakura niho vyobaye ivy'ingirakamaro, bagashinga urugo. Imico y'ikirundi rero ntiyemera yuko haba abantu baza guhumba. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga. Kanyoni kanje karagurutse, kanyoni kanje karagurutse, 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 karagurutse. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankubuka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro ni ca kintu guteza imbere ururimi rwacu rw'ikirundi, tukavuga amayagwa ari muri go, uyazi arayiyibutsa, utarayazi nawe we akayamenya. Uyu munsi murabona ndi kumwe, aha murabona benshi ndibaza ko muzi iki kiremwa, murakibona neza. Iyi ni inyoni, iyi ni inyoni. Inyoni nazo ziri ubwoko bwinshi, abarundi baragiye bazitorera amazina atandukanye. Iyi rero ikaba yitwa inuma. Inuma rero nazo nyene ziri ubwoko bubiri, hari izitwa ihugugu. Ihugugu ni ubwoko bw'inuma ziba nini nini, hanyuma hagaca haba rero n'inyabworo z'ubwoko buto buto zitaba niniya ngo zikure. Inyabworo rero usanga zifise imbaga ntonto, nka kurya inkoko arizo tubona zitwa za sekaganda ziba ari ntonto cane, hakaba n'izindi ziba nini. Yego, iyi numa rero ziri mu bwoko bw'inyoni zishobora kuribwa, hakaba rero ihugugu akaba ariyo iribwa neza, mu gihe inuma ntoyi ariyo bita inyabworo batashira imbere kuyirya, naho iribwa bavuga ngo uyiriye nawe wohava inyabworo. Inyabworo rero n'umuntu ataco yitayeho, niyo bavuga ngo ni inyabworo. Iyi rero murayibona inyoni rero iri mu bwoko bw'inyoni, tukaba tubibutsa. Inyoni Abarundi bayitoye ko amayagwa menshi cane. Mwumvise nk'akaririmbo natanguje gakundwa kuririmbwa cane n'abanyeshure. Hariho n'utundi turirimbo twinshi Abarundi bagiye baratora dufatiye ku nyoni muri rusange. Abo rero turi ku nyoni bita inuma. Na yahe mayagwa bafashe afatiye ku numa? Baravuga ngo yarabeshe gushika kw'isimbo y'inuma, cyangwa ngo warabeshe ugiye washika kw'isumbo ry'inuma. Ni ukuvuga warabeshe noneho ugiye washika, ugiye wahinyuka. Nuko rero aha murumva yuko bakoresheje ijambo inuma. Yego, akaririmbo naririmbye bavuga inuma muri inyoni muri rusange, n'utundi turirimbo dufatiye ku nyoni tuzoza turatuyaga mu bindi biganiro vyo hanyuma. Nkaba rero ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro. Murabona rero ko iyi inyoni ikomeye imeze neza. Mu mico y'ikirundi naho baratubuza kwica udukoko. Aha ndakabungabunga neza, hanyuma ndakarekure kigurukire kisubirire mw'ishamba. Hakaba rero ubwoko inyoni inuma batunga, hagaca haba n'inuma zo mu gahinga n'iziba mu biti. Murakoze cyane rero, mugire amahoro. Kare mu gatondo kare cane, kare mu gatondo kare cane, numva inyoni ziririmba ko bukeye amahoro. Kare mu gatondo kare cane, kare mu gatondo kare cane, numva inyoni ziririmba ko bukeye amahoro. None ko inyoni zibuka no gushima, wowe kuri umuntu usenga kangahe ko bukeye amahoro. None ko inyoni zibuka no gushima, wowe kuri umuntu usenga kangahe ko bukeye amahoro. Ndabahaye amahoro mwese. Ako ni kamwe muri twa turirimbo kandi tuvugamo inyoni. Ndabashimiye rero, mugire amahoro, mubandanye mwumviriza n'utundi turirimbo tuvugwamwo inyoni nkuko nagiye tubatororokaniriza, twose tubaryohere. Murakoze cyane.